Iti panawen tayo, no ti tao ket mapmapan iti simbaan, no maysa nga religyoso, ti baga tayo, maysa nga Kristiyano. Ngam saan nga amin nga religyoso, kung saan nga amin nga tao nga mapmapan, sumsumrok iti simbaan, ket Kristiyano. Iti panawen ni Apo Isos, nagado dagiti religyoso nga Hudyo, ngam saan da nga Kristiyano. Kahit nga sa awan ti biyag na iti na espirituan. Iti tayo pagsaritaan ket daytoy inbaga ni Apo Isos nga masapol nga ma-born again ti tao tapno makasrek iti pagarian ti Dios. In surat ni Juan, iti Juan chapter 3 verse 1 to 7, basaan tayo kunana, adda idi Farisiyo nga agnagan iti Nicodemo, maysa a pangulo dagiti Hudyo. Iti maysa a rabii napan ni Nicodemo ken ni Hesus. Rabay, kinunana, ammomi a maysa ka a maestro nga inbaon ti Dios. Awan ti makaaramid kadagitoy a milagro nga ar-aramidem malaksid no aton kuana ti Dios. Ibaga ken ka ti pudno, kinuna ni Hesus. Awan ti makakita iti pagarian ti Dios malaksig no mayanak manen. Kasano ang mayanak manen ti tao ang nataenganan? Sinalusod ni Nicodemo. Mabalin na aya ti sumrek iti aanakan ti inana tapno mayanak manen. Ibaga ken ka ti pudno insungbat ni Hesus. Awan ti makasrek iti pagarian ti Dios malaksid no mayanak iti danom ken espiritu. Ti tao ipasngay na ti tao ket espiritu ipasngay na ti espiritu. Di ka masdaaw no kunak ken ka masapol a mayanak kayo manen. Daytoy ti surat iti nasantuan nga Biblia nga maysa nga kapapatgan nga kasapulan nga maawatan tayo. Ngem sino ni Nicodemo? Ni Nicodemo maysa nga Parisiyo ken pangulo dagiti Hudyo iti relihiyon. Maysa nga manursuro iti linteg kadagiti Israelita kunana iti verse 8. Kabisado na ken nalaing kadagiti paglintegan dagiti Hudyo, nalaing kadagiti sursurat iti nasantuan iti daan nga tulad. Maysa nga marisrespito nga tao ni Nicodemos ken adaan isuna iti otoridad kadagiti Hudyo. So patyan ni Nicodemos nga ni Apo Isos ket manursuro nga nagapu iti Dios. Napan ken Kristo gaputa ammona nga adda ti Dios ken kuana gapu kadagiti pakailasinan nga milagro nga ar-aramiden na. Ngem ti dagdagos nga insungbat ni Kristo Isos ken ni Nicodemo ket maipapan iti pagarian ti Dios. Kuna ni Kristo iti verse 3. Ibagak ken ka ti pudno. Awan ti makakita iti pagarian ti Dios malaksid no maiyanak manen. Ti sarsaritaan ni Apo Isos ditoy ket pagarian wenno basilia ti kayat nga sa uwan daytoy ket turay wenno role. Ti kingdom wenno basilia ket ado ti nakausaran na daytoy iti nasantuan nga kasuratan. Nausar daytoy iti panagturay dagiti ar-ari iti daan nga tulag. Nausar met daytoy iti panagturay ti Dios iti sangalubungan. Mausar met daytoy iti panagturay ti Dios iti agnanayon nga panagturay. Ken nausar met daytoy iti panagturay ti Dios iti na espirituan kadagiti sinubot ni Apo Hesukristo.
Adu tinakausaran ti kingdom iti nasantuan nga kasuratan. Ngam iti sarsaritaan ni Apo Isus ditoy nga pagarian wenno kingdom ket daytoy ti panagturay ti Dios kadagiti sinubot na babaen ken Hesukristo. Ket kunan ni Apo Isus ditoy nga awan ti makasrek iti daytoy nga pagarian. Daytoy na espirituan nga panagturay ti Dios. Malaksid no mayanak manen. No kunana nga mayanak manen, iti English ket born again. No kunana nga again from above. So born from above. Iti datuma nga kayat nga sa una ito ket born from God or new creation come to life. So awan ti makasrek iti pagarian ti Dios. Awan makakita iti pagarian ti Dios. Malaksid no maiyanak manen. Born from above. Nung una na born from above, new creation, haan nga trabaho ti tao. No di ka trabaho ti Dios nga mismo. Born from above, not born here on earth. Saan nga maawatan ni Nicodemos daytoy nga panakaiyanak manen? Sinalusod ni Nicodemo iti verse 4, kasano ang mayanak manen ti tao ang nataenganan? Mabalin na ayat ti sumrek iti aanakan ni inana tapno mayanak manen. Insungbat ni Jesus, ibagak ken katipudno. Awan ti makasrek iti pagarian ti Dios, malaksid no mayanak iti danom ken iti espiritu. Ti kasapulan tapno makasrek iti pagarian, iti turay, iturayan ti Dios iti na espirituan, ket panakayanak iti danom ken espiritu. Anya ti kahit rasaon ti panakayanak iti danom. Iti kaduan nga panakaawat ken pamati iti daytoy ket bautismo. Awan ti isursuro ti Biblia nga iti tao mayanak babaen iti bautismo. Simbaan lang ti mangisursuro tangam iti Biblia, haan nga isursuro nga ti tao mayanak babaen iti bautismo. Saan mo't nga iti panakayanak iti lasag no physical birth ti sarsaritaan ni Hesukristo ditoy nga panakayanak iti danom. Gaputa iti mismo nga kasasauna ket nalpasen nga naiyanak iti physical adan iti usto nga kapanunutan masirib kadagiti sasaw iti Dios amuna dagiti sasaw iti Dios ket ti kasapulan ti tao nga sibibiyag ket maiyanak manen iti danom ken espiritu tapno makasrek iti pagarian ti Dios. Ti daduma ibagada nga daytoy danom ket isu ti dara ni Hesukristo. Ti issue ditoy ket no kasano nga ti sibibiyag nga nalpasan nga nayanak ket maiyanak manen iti danom ken iti espiritu tapno makasrek ken makita na iti pagarian iti Dios. Ti katungtungtong ni Hesukristo ket may sanga manursuro iti linteg, scholar dagiti Hudyo may papan iti sao ti Dios iti daan nga tulag. Inusar ni Hesukristo daytoy naisurat iti daan nga tulag iti libro ti Ezekiel chapter 36 verse 25 to 27. Ibasa kada kayo. Ni Yahweh ti agsasao ditoy kunana ti kasasao na dagiti Israelita. Warsian kayto iti nadalos adanom, daytoy ket future. Warsian kayunto iti nadalos adanom, ket madalosan kayto iti amin nga didiyosen, ken amin nga nang tulaw kada kayo. Ikan na kayto iti baro a puso, ken iti baro nga espiritu. Ikatukto ti binmato a pusoyo, ket suktakto iti manangaasi a puso.
ikabil kunto tibukot ko nga espiritu kada kayo. So ti danom na usar nga mangiladawan iti trabaho ti Dios nga mangdalos kadagiti tao, kadagiti basbasol da. So ti mo ko na nga purification ngam ti mangarami ditoy ti Dios nga mismo. Inbaga ni Yahweh nga isu na nga mismo ti mangdalos. Saan nga aramid ti tao daytoy? Saan nga isu dagiti sakramento nga aramidon ti tao ditoy? Daytoy ket na espirituan nga trabaho ti Dios iti biag iti maysa nga narugit nga tao gaputa ti tao managbasol. Saan nga babaen iti bautismo or panakayanak ti tao no di ket Dios nga mismo ti mangaramid isu ti kin trabaho. So ti panakayanak manen wano born again, ket trabaho ti Dios babaen iti espiritu. Babaan ito iti na espirituan, panangitud na iti espiritu, panagtrabaho ti espiritu, panangdalos ti Dios iti dayta nga tao. So iti verse 7 ken verse 8. Ti panakayanak ket isu ti nakaskasdaaw nga trabaho ti Espiritu Santo. Nga nayarig daytoy iti panagtrabaho ti angin. Nga saan tayo nga makita ti angin, nga makita tayo ti maramidan ti angin. Ti Espiritu Santo, ti akin trabaho iti panakabiyag dagiti tao nga nanatay iti baso. Tapno madanda iti na espirituan, maborn again, ket makita na iti pagarian ti Dios, ket sumrek iti pagarian ti Dios. Kahit nasaon maitipon, mainayon iti pagarian ti Dios, nga haan nga maaramidan daytoy iti relihiyon. Kuna ni Apostol Pablo iti disipulos na nga ni Titus nga maysa nga Kristiyano, kuna na iti Titus chapter 3 verse 4 ken 5, ngem idi na iparang ti asi ken ayat ti Dios ang mangisalakan kadatayo saan agapo iti anyaman anasayaat nga inaramid tayo no diket gapo iti asina kadatayo wen naisalakan tayo babaen iti panangugas na iti danom ken ket gapo iti daytoy na ipasngay tayo iti baro a biag babaon iti Espiritu Santo. So ti panakaada iti biag iti na espirituan ket trabaho ti Dios nga mismo babaon iti Espiritu Santo. Dagiti namati nayanakda iti baro nga biag babaon iti Espiritu Santo. Addaanda iti spiritual life. Kunan ni Juan, iti Juan chapter 1 verse 10 to 13. He was in the world, and the world, dahito nga He is Jesus Christ. He was in the world, and the world was made by Him, and the world know Him not. He came unto His own, and His own received Him not. But as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name, which were born not of blood, nor of will of flesh, nor of the will of man, but of God. Anya ti kunkunan ni Juan ditoy. Dagitoy da nga namati ken Apo Isus, they were born of God, not by the will of flesh, or not by blood, not by their generation as Jew. Nudikat nayanakda iti Dios. Isu nga namati da ken Apo Isus, inakseptar da ni Apo Hesu Kristo kanda iti karbungan nga nagbalin nga anak ti Dios. So inmun una nga nayanakda iti na espirituan sakbay iti sinmarunong nga napasamak ket namati da ken ni Apo Hesu Kristo. Anya ti dapat nga kasapulan. You need to be born again. You need spiritual life.
coming from God. It is not from your own religion. It is not from your priest, and is not from your pastor. It is not from yourself, not by entering religion and church. It is totally coming from the work of God. All of the works of men will help you to become religious person. But they cannot give you spiritual life. Saan nga babaan? Kadag iti inaramid mo nga in maksiptar ka kan Apo Isus, babaon iti kararag nga insuruda nga ikararag mo. Surutom tapno maiyanak ka manen. Surutom da ito nga kararag. O de kunada nga sinner's prayer, ti bagbagam na nga prayer of acceptance, tapno ma-born again. Haanga da ita ti mangitod iti biyag, iti na espirituan. Ti mangitod iti biyag nga na espirituan ket ti Dios. Possible nga ti tao agbaling nga religyoso ket namnamao na nga maysa nga anak ti Dios. Ngem hanga pudno nga na born again. Akas kini Cornelius iti Acts chapter 10. If you're not born again, religion mo amin nga religion, you will not enter the kingdom of God. You will still go to eternal punishment. So, invitasyon ko kan ka, kailan. Come to God and plead to Him to give you life. To give you a new life. And that new life will come to believe our Lord Jesus Christ only as your Lord and Savior. So you must be born again.